Tin e hende ku tabata trahando i normalmente tin por ta un permiso di un aña, el a pidi su petishon na ora pa un prolongashon i esaki ta den trámite, e por keda traha, no tin un nesesidat pa stòp di traha pasobra ku e permiso a kaduká i e otro ta den trámite. Lokual ku mi ta kere ta importante ta ora ku un hende pidi pa un promé petishon, e promé petishon e ora nana e no tin un historial na e empresa ei ku un permiso. Esei ta nifiká ku den e promé petishon nos tin dos stap ku nos ta pasa. E hende ta haya promé, si tur kos ta na òrdu, un VTA, lokual ku ta un voorlopige toelating tot Aruba. Den e kaso ideal e ta bula bin Aruba pa e hasi su último tèst na Aruba, ku ta e tèst médiko. I ora ku e kla ku e tèst médiko, e ora ta sigui e permiso i si e tèst médiko ta na òrdu, e por kuminsá traha. Pues esei ke men ku e permiso so falta pa sali. Dus un VTA ku su tèst médiko na òrdu, por kuminsá e traha. Por kuminsá traha. Esei ta poni den maneho tambe, pero lokual ku bo ta indiká ta ku hopi biaha e personanan ta na Aruba kaba i por ta nan ta kuminsá traha promé ku nan haya VTA i òf e tèst resultado di tèst médiko positivo. Anto esei ta un riesgo ku no solamente e persona ta tuma, pasobra e por tuma un paso, pa mi bisa nan ta yama bestuurlijke handhaving, ku e lo por wòrdu deportá, e no tin un permiso den man, pero e dunador di trabou tambe ta kore un riesgo di haya un but, kual ta un but administrativo ku por kore den miles di florin.